On est juste une gang de grands cœurs qui vient chercher des merci. Les merci qu'on se fait aujourd'hui, là, ils peuvent pas être plus sincères que ça. Alors, ils sont pleins de ces moments-là. S'ils sont vides, j'ai faibli. Lui, c'est Bertrand. Il gagne sa vie en vendant des extincteurs de feu et ça fait des années qu'il aide les sans-abri de Montréal sans passer par les organismes communautaires. À l'approche de l'hiver, il a décidé de faire une grosse distribution de bouffe et de linge avec sa gang de bénévoles. J'ai commencé à vivre à 33 ans. J'ai été battu, j'ai été agressé quand j'étais jeune. À 33 ans, j'ai arrêté de consommer, j'en ai 50 aujourd'hui. J'aurais pu facilement être avec eux dans la rue. Au moins, si on met de l'eau chaude tout de suite, ça va être moins long à faire bouillir tantôt parce que c'est long, ça. Là, c'est pas frette, là, mais quand il fait frette, là, une bonne soupe chaude de grand-maman, là, et ici, voir. D'habitude, on était une quinzaine. Aujourd'hui, on doit être une trentaine de bénévoles parce qu'on avait comme 150-200 paires de bottes à donner. On est une plus grosse gang aujourd'hui. Mais il faut être beaucoup de monde parce que ça sera pas contrôlable. Tantôt! Mon cadeau de fête, c'est que j'ai acheté 150 paires de bottes neuves pour les sans-abri. D'habitude, on reçoit, mais moi, donner, c'est recevoir. C'est la première distribution de l'hiver. On va venir à répétition à toutes les 2 semaines. On a comme 100 paires de pantalons neufs, on a une cinquantaine de manteaux neufs, à part de tout le linge usagé. Des gants pour hommes, pour femmes, des trucs aussi. Puis il y a entre 400 et 500 repas qui vont être distribués ici ce matin. C'est pas en faisant des lois puis des buildings, c'est de les comprendre, les sans-abri. Il faut avoir vécu un peu le même trajet qu'eux pour savoir ce qu'ils vivent. Hey, ma Hyundai est parquée haut, il y a du stock aussi dedans. Là. Puis on a l'autre truck qui est là aussi. Là. Salut, chef, comment ça va? Pas pire. Good. T'as-tu des bonnes bottes, toi? Aujourd'hui, j'ai trouvé une tuque super chaude puis des bottes. C'est cool parce que au moins, je vais faire l'hiver au chaud. Ça fait du bien au moral d'avoir des bottes neuves que toujours aller, mettons, trouver des bottes usagées ou quelqu'un a déjà porté. Là, c'est nœud. Ça sent le nœud. Les temps sont durs, très durs. Vous êtes venu chercher quoi aujourd'hui? Des vêtements, de la bouffe. Puis j'ai pogné une paire de bottes pour l'hiver. Ben non, c'est correct, on comprend. Ils ont toute une histoire en arrière d'eux. Là. Quand on s'assied avec eux, puis ils nous prennent le temps de nous conter leur histoire, là, c'est épouvantable. Tu as envie de l'emmener chez vous puis l'héberger, là, mais on peut pas tous le faire. Tous ces petits gestes-là qu'on fait là, pour aider le monde, ça fait du bien. Là. J'ai vu du monde là, vraiment bas, puis tu vois qu'ils ont besoin d'aide, puis qu'est-ce qu'on fait? Ça les aide énormément. Ça, c'est grâce à lui, là. Je suis chanceux d'être ce bord-là, mais la ligne n'est pas large entre tomber de l'autre bord et ce bord ici. C'est pour ça que je m'implique autant. T'sais, je l'ai à cœur, puis on est sur l'adrénaline. Ça fait 2-3 heures qu'on est ici, là. On n'a pas arrêté, puis la ligne n'a pas arrêté encore. Fait que c'est une mission accomplie encore aujourd'hui, là. Je suis plus d'autre chose. Je te dis, moi, je m'enligne du tout.